nje ngishona khona if uyafiwa ngizoshona khona bathi kanyiwa sobona khona but if uyawinwa sonqoba khona phela mina ngidela kufa phela mina ngidela kufa Usitholile baba? Ya ngisitholile indzaba ungakatiyeli. Ngimlo ngimtsala la. Ngatshela malume ukuthi angitselele. Okay kuyafana nasi. Akumnandi. Kanzi ngibani machuzu usitele loko la ngibani machuzu. Akumana mani ukhuluma ngaleli gama. Kuyafana sesikhona musa. Fana sesikhona musa. Emna sikhona njani? Buko tikhwama sisithamba sanzinza tikhwama la solo sinzinza. Kanzi ngibani lo machuzu? Ya ngitovuka ngivele ngiyakuthami thiyamati kumachuzu. Mfethu kambani? Mfethu akumnandi mfethu. Shothi manje mfethu sibuka le ngibhalo bathi umachuza kwayithayimanga. Nine nathini ngamachuza manje. Ngifuna yini umachuza? Machita tshelani mina ngabe ngiyaniva busy ngifuna amachuza. Kwendakalani ngani manje? Endani nabafethu athi nangihlanyisa indzawo. Ngoba nine man business folk nyalo ngicabanga ukuthi nendeni manje. Nga business bo folk buke nga business ngitshela ngabo folk nayenda locabanga kuwena nyalo mina ngathuki mina ngamini mfethu. Bafethu asikethi ngokula bafethu. Ngifuna kwakho ukuthi ngibani machuzu. Wena small mawucabanga amasowati ngamachuzu uzodala zipho namna. Tshela mina ukuthi masowati ngayo into yendani. Bafo ngiyafika mina la ngichamuka ngesipani. That's why ngifuna kwathi machuzu. Ayi small loko sekwakho mina wena chamuka nento levakalako kimi kusasa leboskele mina sizokhuluma sivisisane mina nawe. Manje kanzi itolo vele kendekeni itolo. Nawe ngikulomjidelo ya lo machuzu yabo. Babe. Alokulala sifuna kule lapho. Angiphushe ngemove. Lo mnyamjida. Athi stand fast. Cishe kungikwaza bo. Babe wena kahle kahle uthini ithi mina umtholile machuzu na. Baba ngimtholile. Sesiyikhuluma namhla esikini. Okay asambe phela eyiweva section etinsimbi la. Sija. Kambili madoda, kambili madoda. Mnandi bafowethu. Anginanzi futhi. Nomngimnandi ngitshelana bafowethu. Mina solo ngihamba ngisolo phela malanga solo ngiyakufuna mngani ufuna sikhulume lenye into phela. Ngoni mayiphuza. Ngisho ukuthi mina kahle kahle ngifuna lesihlalo samachuze mngani nami yabo. Isihlalo samachuze. Nalabanye bafana ngalaba phethe ucash wena mfethu yabo. Mayefuna ngibabambe labafana ndebona bafuna kwathi ngamachuze. Mina bengisihlathi lesihlalo mfethu. Mfuthu angikulungi inzoba wena uthathe lesihlalo. No, mara nawe uyangibona mina ngikhona ngikhuluma kayi-1 phela mina ngikhuluma indoda endele. Next papa nami ngiyakhuluma kayi-1. Ya stova khona mfethu mara maye wena nyalo uthini ngalesihlalo. Hayi mfethu ecavuthe nanyalo yintanjani. Indlela ucabangako nje yami ngithola. Hayi sanginelani mfethu. Hayi mfethu nama uthi ngento lokucabanga kuchaza kuthini mfethu. Hayi mfethu sizobona. Okay akunankinga mfethu sizobambana erawundini mfethu. Kambani mfethu. Moja futhi.
Ola mfethu mfethu lo ungathuki mangihamba nale out yami awuzile mfethu Okay. ya maye mina yale out yami yabo sengitshelile ngale deal ebekufuna sikhulume ngayo and mina yalo ngifuna ukuthi yabo sikhulume imali ngitshele ukuthi inzaba yakhe ithini ngabe mina out yami iphethe yatitino letiningi ngakhuluma nayo ngayisabi nayo Ala mfethu. Oya boss kambani. Ngiyeva bathi iphethe Macuzu. Macuzu ngitholile boss. Macuzu ngemati nisikhulumile nayo isihlalo. Kufanele isihlalo. Ngicela lenzaba. Phinde sifuna sicala ngicela. Kiya lesipani sami ya ngisilungisa namsafuna ukulenza lenye into ngaya kulomnye umjito wami. 1 hayi mngani wami buke yakena sente njani Wala. wena nginike le dollars ngihambe nale out yami so imashisa wona sibe sinike ucash ya No, so ya lo mjito wami yabo. Ngifika ngimchazela. So nginale shambula. Sengita kutonini. ya ngasabe mngani wami futhi uvele Ende ngifuna 50-50 madoda. Angothi boss sithola thina please on. Funa isicabane manje. Please on boss ngothi sithola ongemalanga please on sicaba uthola kumsi. Thola ku. Thola konke mfethu. Khipha. ya ngasabe mngani wami Sana ngitshekile out yami. Mfethu senikhuluma phela ngale idea mfethu acaba lo muntu ophunyuthi lebuya lihlalo mfethu. Lethi mfethu ngisa phunqobo sibara acaba. Angawari umjito yabo. Ngemsetha ngetindo kusasa. Ngothi isimanga lomtsala sacela boss. Serious ngishandisi la. Ende mase ngifuna icash yami majito yabo. Mase ngifuna icash yami angihleki majito. Ungasebenzi beef nawo kurmani thina. mina buka le outlet so leyangifonela phela yathi Nabamba le phone friend. mina seyangicoba le out ayifuni ukuyona le plot yami lesihlalo mara ibhizi yangifonela Ayitshele mfethu. Tshele mina. uyafona le out Eish. mina So njani manje siphatha? So njani manje? ngiyambonga ngiyam-avoid mzala Acabanga uSteam check mfethu nginteka ngibayithe right. angiboni ukuthi imcheck ngumanzava lo yasomcheck useziditsa yini noma singamcheck Libar mos. Okay. Sajatayela ne. Okay. Hey, mais de sharp, mais de Sharp mas di sharp poi. Peti dalla linea per la Ol poi tu puzza con i giorni. ciao, ringa già in Anthola mfethu Puzza con. wena Puzza con. wena tukuhlahleni fe wena kuhlahlela uyamthola Riyakuthia. uyamthola Rifosa. ngibona usavana ngibona right lobo umthobela mthetho Hayi tu onyane. Baba. Kambani nto No, ngikambi. ngiyancenga awutshela Ithana bukangiboni injani. Ntwana kuyaphela. ngiqhamuka lapha endasi ngiyakubona ntwana yami konakalani ngawe manje Ithana yami ngihlangana nalobunye kwenza shithi maye ngitalela imeda mina. Shithi maye ende ngifuna sokuchecka mina ngishayile mina. awungasaba sikucheck Sikucheck shithi ma. yalawo phela masifika lapha ekhaya lo asafuna sichazele Ntwana yami wena sikoloza enzakala so manje sokhanda mangabe. sana lengibhora Eish senzakala njani? ngihlana nebhara manje Hayi manje. yini ibhara ishayisana nami lapha futhi angikwatshise kuona ngokutabana nje hawu abana kuwo konke akwatshise mina lo mfana nje akathi ukuthi lana abantu Mfethu. Sukela kuba yala majika so. hayi kuqala ngishayisa letwa hawu ngishayisa nje ina ile bhara mina wala machisi ngokunyalana Wale bethu ngathi gogo sendakalani bafethu ngale outcome. Oi,
Kali lutwana, hey. Side mine. Wafani. Cheli lona start. Cheli lona start. Bafani cheli. Konti. Ya vile ndawo para wapanyati. Hayi wabule stress mfethu khawati abantu bafethu. Zambe mfethu isikolo zambe mfethu. Hayi. Vele ufike endini isikolo zaba mfethu kamnaqala siwa sakhe. Zambe baba. Zambe isikolo zaba. Zambe isikolo. Abayati khawati abantu. Abayati. Ay sekenzakalani manyalo la. Sekenzakalani manyalo la. Utambuto nawe mana. Laba kendeni bobana. Bobana boke. Asambe mangebeletana. Laba ene lo muntu abakhomba mina ngimmangebeletane kayi-one. The black guy. Ngeke mangebeletane bakhohle. Yila ngifake ngala uthi umachuchuke mafight. Yes. Bobanga laba ende soka. Manje laba bafana into bathola ishine bangihlanyisa. Mani mangebeletane awuthi kumele sifike endlini nayo mangebeletane mani. Hadi buwa sengikhodiwe inyalo singehlanya yeba. Bayindana abafana. Badala lo moya ukhahlamba la. Abakengi uthi uhamba nami labafana bayindana kanti abafana sona kanti. Ikhodile mfethu. Mama ngikubamba yabona. Mangiphakamise ishibambalale phone bambala ngento mphakamise nomfethu. Manga. Hamba kahle le out phela mangebeletane phela. Ya othambe. Awayimate out mangebeletane. Tona sisalile. Awuyazi dona tenda tinto tendeke dona. Ya moya baba kanona bokuphi mina ngoba ngibambe ngikhona. Isitwana sho ukuthi ikhole yakho ngiyayibona yabona mngana isitwana sajela umfatanga la fika takho lebengutshela ngayo. Ya ma ngifuna kuyibamba lo mfati yabo ma yona manga uthatha le phone yabo. Bengiyakwelela ku-Outtime. Awuyazi boss ayiphoth. Sambe siphakame dona. Amara labafana sebabamba laba. Baya.